Płes pacizie, cotka wzała dzece do dum. Był ju wieczór, ale młegłe jeś kumsk są pływawić złe gardze. Cotka zaplanowała, że płes tamty dzień pływawił są na strundze. Płe proseła, żeby płeszłe na lustrzechał i nalazłe piknikławi kłesik. Dzece szukały na całej górze, ale nigdzie nie mogły go naleźć. Lumiały wróceć na dół, ale Jung ku reszcie dozdził kłeś na jeden z niewesich pleców. Stanął na pylcach, podniósł ręce do góry i chwacił kłesik. Wnętrze służył, że zaczepiła się do niego jak skrytka. To wierę mapa, rzekł Knyp. To może być karta do skarbu, ja ci go pirata znad był tu. Werunka jaś krzyknęła z redotę. Płe prywdze to była karta płe brzegu. Ktoś na niej płeć stichnął płock i nacechłewił cierek do jastarni, gdzie był namalowany krzyżyk. Dzece nie miały wątple włetów, że to plac, że jest zatacony skarb. Na drugi dzień Jung i Werunka gydelelenąły kartce. Je wiedzieć, że łód byle sobie naleźć piracki skarb. Ciej rzekle cotce eleły w swoich planach, ta zgłedzała się, żeby pojechać do jastarni. I tak nie dyta mnie płeku, rzekła ze śmiechem. Kło szukanie skarbu to może być belny przygłeda. Chudkłe spakłe wele do kłesika wszystko, co brakławnie dawano ci na strunt, a memka Junka przyszykływała jesku i pici. Do jastarni pojechali banu. Cotka Ela mogła dzieco postawić koła w przyrechtowanym do tego mylu. Werunka była bardzo szczęśliwy. Pierwszy rys jechała banu. Łeb zryła świat przez okno i podziwiała. Widziało sawi łesoblewie młozie i nie mogła się doczekać, jaś będą na jego strundze. W jastarni płeśle zary nadłedą. Zabawę zaczęły łed błodowe zumku. Jung zrobił wiezie, jaci miały bronić króle Wiąkał i lud przed ataką kneplówców, wymyślonych przez dzece strasznych istotów, które żyją w piesku. Później weszli do łedy, gdzie Werunka udawała, że je mył młodziecu, a Jung był rybyką. Chudkłe dzece zrobiły się głodny. Zjadły wnet wszystko, co cotka przesiekływała na wanogę, tej pośle do restauracji. Zdające za pełnym łeb zirały kartę. Mękłe, skarb pirata egzyskwę fortyfikacjów, rzekł Jung. Fortyfikacjów, poprawiła Głememka. Powstały przed drugą światową wojną, żeby bronić półostrów od strony lądu. Były w nich części kanune. Po pełnym pojedziemy na kołach do skansenu fortyfikacjów jastarnia. W skansenie Jung chciał się bawić z wojną. Zdrzeta najął stronę jedzę wojnowi ekrant, westa flintę w ręce, musimy bronić miasto. Knyp chwacił wietew i napływ stronę schronu, jak ci zwiesał zabała. Werunka nie miała równak chęci bawić się wojną. Zrobiła ksiewą munią i rzekła: a je chcą szukać skarbu. Cotka kłamała łecce karta. Wedle niej krajamny pirat z nadbyłtu skławił skarb bunkra soku. Kiedy doszli do tego schronu, szukali placów, gdzie był zakłapany skarb. Werunka dozdziała wbity w ziemię knepel z zieloną blewiąską. Krzyknęła do Junka: zdrze tam, zielony śliwka! Merkna na jej mapie, tyśmy zieloną farwał. Piratkłe Werunkłe, dobrze jest sam spisala, pochwylił ją Knyp. Zaczęli kłapać. W piesku nalezli myłu zieloną kastkę. Łytem kleją i wycygnale złożoną kyrtkę. A coś to je, gdzie w łewele są myli pirace,
spłodzi welesał łuździec drodzi kamienie, a miast nich nalezle płosobną mapał z płestantnym skarbał do nalezeni. Tym razem karta prowadziła ich w cieręku jaci zwiezie. Na dziecy zdała nowy wezbudka. Tego dnia pojechali też na chyl, żeby łebez dziec zelinte. Udało się im trafić na kyrmieni zwierzętów, a później widzieli się jeszcze bardzo sałene balu. To było bardzo śmieszne. Werunka nie mogła przestać się śmieć, ale najbardziej widziało się jak fani zelintów łedziwała się na słońcu. Dziewczęcu zdawało się, że się do nich uśmiechają. Następnego dnia ciotka Ela wzięła dzieci do wilczy wse. Tatki Junka, wujatung, łebiecuł, że ich weźmie wryzał, rebać cim bytał. Wuter, ja ci nie zdziwuja, je wilczy. Wespół z innyma rybykama łowi sledze i płomuchle. Wujatung rycił dzieci na 4 drzewiany byt. Najprzód łebkła wiedział, jak nim kierować, a później płesadził ich na przódku. Werunka nad młożą. Po spacerze ciotka wzięła dziecię do domu. Bił już wieczór, ale mogła jeszcze kunsk sam pływawić w łagadze. Ciotka zaplanowała, że po następny dzień pływawią sam na sztrumze. Poprosiła, żeby poszły na łustrzychę i znalazły piknikowy kłeszyk. Dzieci szukały na całej górze, ale nigdzie nie mogły go znaleźć. Ju miała wrócić na dół, ale Jung kłereszcze dostrzegł kłesz na jednym z najwyższych płelców. Stanął na pylcach, podniósł ręce do góry i chwycił kłeszyk. Wnet łustrzył, że zaczepiła się do niego jakaś skrytka. To wiera mapa, rzekł Knyp. To może być karta do skarbu jakiego pirata z nadbyłtu. Werunka jaż krzyknęła z radoty. Płyprywdze to była karta płybrzegły. Ktoś na niej podszczychnął płyck i nacechływał czerenk do jastarni, gdzie bił namalowany krzyżyk. Dzieci nie miały wątpliwości, że to plac, gdzie jest zatacony skarb. Na drugi dzień Jung i Werunka gdali lenowe karce. Je wiedzieć, że udbele sobie znaleźć piracki skarb. Ciej rzekli cotce Ele o swoich planach, ta zgodziła się, żeby pojechać do jastarni. I tak nigdy tam je płekły, rzekła ze śmiechą. Kłe szukanie skarbły to może być belny przygłoda. Chutko spakły wele do kłesika wszczkłe, co brakowny do wanodźnia sztrund, a memka Junka przeszekływała jestku i picy. Do jastarni pojechali banu. Cotka Ela płemłegła dzieciom postawić kłeła w przyrechtowanym do tego mylu. Werunka była bardzo szczęśliwa. Pierwszy raz jechała banu. Obzerała świat przez okno i podziwiała. Widziało się jej osobliwie młoże. Ju nie mogła się doczekać, aż będą na jego sztrundze. W jastarni poszli zalo nad łodę. Zabawę zaczęli od budowy zamku. Jung zrobił wieżę, jak miały bronić królewionkę i jej lud przed ataką knyplówców. Wymyślonych przez dzieci strasznych istotów, które żyją w piskle. Później weszli do łedy, gdzie Werunka udawała, że je myła młożecą, a Jung bił rybykę. Chutko dzieci zrobiły się głodne. Zjadły wnet wszystko, co ciotka przyszykiwała na wanogę, tej poszli do restauracji. Żdające za pełniem odzirały kartę. Memkłe, skarb pirata jak zeskłel fortyfikacjów, rzekł Jung. Fortyfikacjów, poprawiła go Memka. Powstała przed II światową wojną, żeby bronić półostrów od strony lądu. Było w nich całści kanony. Po pełnym pojedziemy na kłęłach do skansenu fortyfikacjów jastarnia. W skansenie Jung chciał sam bawić w wojnę. Zdrzeta, moja strona jedze wojnowi łekrąt. Wystaw lintę w ręce, musimy obronić miasto. Knyp chwacił wietew i nekrył stroną schronu, jak ci zwiesał sabała. Werunka nie miała równak chęci bawić się w wojnę. Zrobiła krzywą munią i rzekła, a ja chcę szukać skarbły. Ciotka pomogła jej odczytać kartę.
Wedle niej krajany pirat nadbyłtu schłewał skrb kłelbun krasokół. Kiedy doszli do tego schronu, szukali placu, gdzie bił zakłepuny skrb. Werunka dozrzała wbity w ziemię knepel z zieloną blewiąską. Krzyknęła do ręk: „Drze tam, zielona śliwka!” Mrknę na jej mapie, tyżmy zieloną farbę. Piratku Werunkłe, dobrze jest są spisala. Wychwylił ją knyp. Zaczęli kłepać. W piusku naleźle myłą zieloną kastkę. Łotem kleją i wycygnęli złożoną kyrtkę. A coś to je? Zawływali są myli piracy. Spłedzywali są łódź, drodzy i kamienie, a miast nich naleźli posobną mapą z postawnym skarbą do należeni. Tym razem karta prowadziła ich w cieleńku jaci zwierzę. Nad coś dała nowy wezgódka. Tego dnia pojechali też na Il, żeby obejrzeć zajęte. Udało się im trafić na krmienie zwierzętów, a później widzieli też, jak bawią się łyny baną. To było bardzo śmieszne. Werunka nie mogła przestać się śmiać, ale najbardziej widziało się jej, jak familia zelintów ogrzewała się na słońcu. Dziewczęcu zdawało się, że się do niego uśmiechają. Następnego dnia ciotka Ela wzięła dzieci do wilczy wse. Tatki Junka, wuja Tung, obiecał, że ich weźmie w razem rybackim bytą. Kłyter, jaczym jedzy wuja, je wilczy. Wespół z innymi rybykami łowi śledzy i płamuchle. Wuja Tung rycił dzieci na styry, drzewiany byt. Naprzód wiedział, jak im cierować, a później posadzał ich na przódku. Bóg zapłać. Werunka nad młyżem. Napisali Aleksandra i Dariusz Majkłewscy. Po spacerze ciotka wzięła dzieci do domu. Bił już wieczór, ale młegło już kąsk są pływawić w Łegardze. Ciotka zaplanowała, że po następny dzień pobawią się na sztrądze. Poprosiła, żeby poszły na łystrzychę i znalazły piknikowy kłesik. Dzieci szukały na całej górze, ale nigdzie nie mogły znaleźć. Ju miały wrócić na dół, ale Jung ku reszcie dostrzegł kłesz na jednej z najwyższych płaców. Stanął na pylcach, podniósł ręce do góry i chwycił kłesik. Wnętrza słyszał, że zaczepiła się do niego jakaś kurtka. To wiera mapa, rzekł Knyp. To może być karta po brzegu jakiego pirata z nadbyłty. Werunka jaś krzyknęła z redytem. Po prawdzie to była karta po brzegu. Ktoś na niej podstrichnął płuck i nacichłewał czaręk do jastarni, gdzie bił namalowany krzyżyk. Dzieci nie miały wątpliwości, że to plac, gdzie jest zacacony skarb. Na drugi dzień Jung i Werunka gdoleli na łykarce. Je wiedzieć, że łydbyle sobie znalazł piracki skarb. Cześć rzekli cotce Ele o swoich planach, ta zgodziła się, żeby pojechać do jastarni. I tak nieduta mnie płekły, rzekła ze śmiechem. Kłe szukanie skarbu to może być belnie przygoda. Chłódkłe spakłe wele do kłesika wszedłe, co brekłe w niej do wanordzi na sztrąd, a memka Junka przyszykowała jestku i pizza. Do jastarni pojechali baną. Ciotka Ela pomogła dzieciom postawić kłeła w przerechtowanym do tego mylu. Werunka była bardzo szczęśliwa. Pierwszy raz jechała baną. Obzierała świat przez okno i podziwiała. Widziało się i łyseblewie młeże. Ju nie mogła się doczekać, aż będą na jego sztrandze. W jastarni poszli zero nad wodą. Zabawę zaczęła od budowy zamku. Jung zrobił wieżę, jakie miały bronić królewinkę i jej lud przed atakiem kneplewców, wymyślonych przez dzieci strasznych istotów, w
terniżeją w piosku. Później weszła do Włedy, gdzie Weronka łydowała, że jemu młożecą, a Jung bił rybką. Chłodkłe zecy zrobiły się głodni. Zjadła wnet wsiadkłe, co ciotka przesiekływała na wanugę tej płeśle do restauracji. Żdające sam pełni mły wzirały kartę. Memku, skurb pirata egzyskuje fortyfikacjów, rzekł Jung. Fortyfikacjów, poprawiła Głememka. Powstałe przed II światową wojną, żeby bronić półestrów od strony lądu. Były w nich cząści kanuny. Po nim pojedziemy na kłębach do skansenu fortyfikacjów Jastarnia. W skansenie Jung chciał się pobawić w wojnę. Zdrzeta! Wnaja strona jedzie wojnowi łekrąt. Westa flintę w ręce, musimy bronić miasto. Knop chwycił wietew i nekł w stronę schronu, jacie zwiesą sabała. Weronka nie miała równych chęci bawić się w wojnę. Zrobiła krzewą młynią i rzekła: a ja chcę szukać skarbu. Ciotka pomogła jej odczytać kartę. Wedle niej krajemny pirat z nadbytu schował skarb kłę bunkrę soku. Kiedy doszli do tego schronu, szukali placu, gdzie był zakłepany skarb. Weronka dostrzała wbity w ziemię knepel z zieloną blewiązką. Krzyknęła do Janka: zdrzetam! Zielona śliwka! Merk na niej mapie tisz my zieloną farbą. Piratku Weronku: dobrze jest, sąd spisała. Pochwalił ją Knop. Zaczęła kłepać. W piesku znalazła małą zieloną kostkę. Łatękle ją i wycygnęła złożoną kurtką. A coś to je? Dziewuewele są myli piracy. Spodziewali się łyżeć drogi kamienie, a miast nich nazwać posobną mapę z przystępnym skarbem do znalezienia. Tym razem karta prowadziła ich w kierunku jakiejś wieży. Na dzieci zdziała nowy wezgutka. Tego dnia pojechali też na Hill, żeby obejrzeć zelintę. Udało się im trafić na karmienie zwierząt, a później widzieli, jak bawią się łonobalą. To było bardzo śmieszne. Weronka nie mogła się przestać śmiać, ale najbardziej widziało się jej, jak familia zelintów wygrzewa się na słońcu. Dziewczętu zdawało się, że się do niego uśmiechają. Po następnego dnia ciotka Ela wzięła dzieci do Wildziwca. Tatk Junka, wuj Tung, obiecał, że ich weźmie w ryzę rybackim bytom. Kuter, jakim jeździ wują, je w Wilci. Wespół z innymi rybakami łowi śledzie i płemłychle. Wujem Tung rzucił dzieci na stary drewniany byt. Naprzód powiedział, jak nim czarować, a później posadzał ich na przodku. Tery czeknaje prawdziwa przygoda piratku Weronku, rzekł Jung, którym był Barrut. Weronka kąsk sam błejała. Miała strach z błetaniem na wałach. Półbrat zaprowadził ją do wuja, którym stoił koło ciery. Tam czuła się bardziej bezpieczna. Wujem Tung wiedno mu na byce drzelówka. Dzięki temu dzieci mogły obzierać strąd. Jung dostrzegł czerwoną wieżę, jaki czepk wystawił nad drzewami, aż krzyknął z radoty. To łena je na jej kartce. Tam nalizemy skarb. Wujan wytłumaczył im, że ta czerwona wieża to bliza
w rozewiu. Če skończył sam rejs, zarodzice poprosiła córkę Elę, żeby je tam zawiozła. Ta się zgodziła i nie minęła nawet godzina od czasu, če zeszli z kutra, a już wchodzili po trapach na górę bliżej. Na samym ciepie mogli stanąć i obzerać morze i ląd. Ciotka opowiedziała w tym czasie historię córki kapitana świeckiego okrętu, jaki utopił się wiele lat temu. Uratowano przez rybkę zamieszkała na rozewiu. Udbała sobie, że noc w noc będzie płyć ogniście, żeby innych żeglarzów nie spotkało to samo, co ich. Tej samej pomogli im mieszkańcy wsi. Wedle legendy rozpalała łaźń każdej nocy aż do swojej śmierci. Niejedni opowiadali, że okręt świeckiego kapitana rozbił się o sztoperczącą wodą dubelską kamizną, pod jaką siedzi płotk i topi wszelaki okręta i buty, które są krótko ni. Gdzie może być ten skarb? Jung przerwał rozmyślania o córce kapitana. Musi być gdzieś krótko, dosygnęła się Werunka. Równak Jung nie żdał na jaci odpowiedź i obzierał się wokół. Tu je! Krzyknął kurierce i pokazał palcem na cies, co rósł krótko bliżej. Dzieci znalazły tam skarb, a tak poprawdzie młodrą metalową kostką z przystępną mapą.